Hello. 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 You're a good na iyo. Ha? Na. You're a good na iyo. Uy, may muta ka pa. Coco. Coco. Give me a paw. Come on. Give us a paw. Come on. Come on. Uy. Come on. Uy, don't be ignorant. Come on. Wow, you're a good na iyo. You're a good na iyo. You're a good and si Connie hindi marunong ano. Di ba? Hindi marunong si Connie. May muta ka, Coco. Oh. Hoy. Hindi mo patanggal yan kaya patanggal natin yung muta mo. Where have you been? Kagigising mo lang? Kagigising mo lang? You're a good na iya. You're a good kiss, kiss Coco. Kiss. Kiss, kiss Coco. Come on. Coco. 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 I miss you, Coco. Do you know Coco? Huh? Coco, I miss you, Coco. Buti ka pa no? Kaysa kay kay Connie, ayun quiet si Connie Yan Yan si Connie. Ito si Coco namin. Ayan ang mami niya. Yan ang anak niya. Okay, give me another paw. Come on, give me another paw. Come on. Show to my viewers. Come on. Come on, Coco. Coco, come on. Coco, listen to me. Give me paw. Come on. You're a good na iya. Come on, you feel sleepy? Come on. Come on. Uy, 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 uy. Give me a paw. Come on na. Come on na. Tinitignan mo lang yung hands ko. You're looking only at my hands. Come on. Give me a paw. Come on. You're a good na iya. Come on, give me a paw. Come on. Yeah, I know. Come on, give me a paw. I will not visit you anymore. Come on, give me a paw. Uy, a paw. One more. I love it. One more. One more. And then I'm going. One more. Come on. Come on. One more. Give me a paw. Paw. Come on. Don't tell me you are sleeping. Come on. Give me a paw. Come on. Uy, I'm tired here now. Come on. I'm tired of it. Come on. Give me a paw. Give me a paw. Come on. Come on. Come on. Paw. Oh, napilitan. Napilitan siya. Ang kulit ko ba? Makulit ba ako? Ha? Oo daw. Nakita nyo. Oh, inaanto ka na. Tulog ka na ron. Tulog ka na sa higaan mo. Alam mo yung puro muta ka na dyan. Patanggal mo yung muta mo. You're good na iya. Ha, Coco? You're a good na iya. Oo daw. Pero si Connie is so quiet here. Oh. Connie, ayaw niya sa camera. Connie, musta ka na, Connie? How are you, my dear Connie? You don't like camera, don't you? Ayan siya, si Connie namin. Tahimik lang yan. Mabait siya. Ang bango-bango kasi mga bagong ligo. Mga bagong ligo. Ito rin bagong ligo. Andito lang sila sa front garden nila. Ayan ang gawain nila. Pinasyalan ko sila dito. Ayan. Ayan ang dalawa. Kita ninyo. Tahimik na siya. Nakakain na si Coco. Si Connie ayaw pang kumain. Ano pa yung pagkain niya? Ayan. Wala na yung anak ko pumunta ng shopping. And nung aking son-in-law naglilinis pa ng another car nila. Puro car nila yung mga nakaparada dito.
Ayan, si Coco and Connie. Okay, maya-maya alis na kami, Coco and Connie. Okay lang gigigil sa inyong dalawa. Okay. Say bye-bye now. Bye-bye, Coco and Connie, bye-bye. Buti pa si Coco, gustong gusto sa camera eh. Oh, pa-cute pa siya eh. Oh. Guys, oh, ang bagong the watery nila ng aking anak. Bago yan. Kita nyo, ang ganda, no? Hindi na kayo mainit. Cold and hot water yan, guys. Ayan, oh, ganda, diba, guys? Ayan. Ang aming car, look, oh, nililinis na son-in-law ko. Ayun, nandun sila sa kabilang side. At, ayan. Ayan, oo, diba? Linis na yung malinis na ang aming car. Ayan, o. Ayan, nililinis ng aking son-in-law yung aming car. Ayan. Pumunta kasi kami dito dahil hindi Dimetro ang kanilang tubig. Sa amin Dimetro, kaya dito ano sila, unlimited. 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 Ayan, oh. Ayan, nagwawala si ano. Shhh. Nagwawala, oh. Ayan, oh. Ayan sila. Ha? Hoy, Coco, Connie. Yes. Nagwawala. Ayan, nagwawala sila, oh. Yung banyo raw sira, nasaan ito eh. Hindi raw